Bonjour tout le monde, bonjour chers élèves. Donc, état de préparation de l'imtihan الوطني اللي مبقاش فيه بزاف. Donc, c'est presque واحد 12 يوم إن شاء الله الرحمن الرحيم. Alors, كما قلت لكم بغيت proposer واحد 3 ديال les situations pour les deuxième année sciences maths. Donc, 3 exercices. Et كما قلت لكم كنت لقيتهم في واحد لا ريفيرونس فرنسي. الوغ لا سيتياسيون اللي غادي نديرو ان شاء الله اليوم هادي سي لا دوزيام سيتياسيون. ديجا درنا واحد الوضعيه في واحد لا فيديو اللي قبل اللي هو دو روسور دونك اسوسيوا واحد لو كور اس دون لا بوزيسيون فيرتيكال. الوغ ماتنون غادي ناخذ هاد الوضعيه الجديده اللي هي فيها واحد بوندل بوزون وهذا، وهنا كاين واحد لو روسور اف. داكوغ. الوغ هنا في لي دوني ديال التمرين على انه دونك on écarte la tige de sa position d'équilibre donc d'un angle θ max et l'abandon de son vitesse initiale. D'accord. Alors toujours غادي يبقى عندنا il a aussi donc des situations faibles, toujours يبقى في هاد la position. D'accord. يعني des situations faibles. L'élongation angulaire du mouvement de la tige est mesurée à partir de sa position d'équilibre. X, l'allongement du ressort au cours du mouvement. Donc هنا كاينه واحد X هنايا. دونك غادي نبدا تغير la position ديال واحد X هنايا. C'est la position initiale, c'est la position de forme. Alors, هنايا في لي دوني عندنا لا ماس ديال لا تيج هادي، وعندنا لو مومون دينيرسي 1 دومي ام ال كاري، وعندنا لا لونغور هو 20 سنتيمتر، لو ريدور كا 50 نيوتن بار متر. Alors كاين دي كيسيون هنايا و établir x en fonction de L et θ. Donc le déplacement du ressort. D'accord. Essayer de l'établir en fonction de L et θ. Donc par méthode dynamique avec des oscillations faibles. Donc ملي تنسمعو des oscillations faibles معناتنا sinus θ presque égal à θ. D'accord. Alors عندنا هنايا كاين دي كيسيون اخرين ولكن تتعاود نفس لي كيسيون ليكواسيون اورير لي كونديسيون انيسيال اكسيتيرا. توسي كاين واحد لا كيسيون اخر ديال افيك لا ميثود انرجيتيك. داكوغ. الوغ حنا غادي نبداو بالنسبه لهاد لا كيسيون 1 ديال ايطابلير لا غولاسيون. هنا تنشوفو كما تشوفو هنايا. دونك هنايا عندنا باغ اكزومبل ça c'est X et ça c'est L. D'accord. Donc X par rapport à θ c'est le posé. Maintenant on va utiliser sinus. D'accord. Alors sinus θ, donc sinus θ égale à X divisé par L. Maintenant X égale à L fois sinus θ. C'est la relation entre X et θ. Alors pour la deuxième question, avec la méthode dynamique. Donc le pendule, la tige est donc en rotation. D'accord. Maintenant on s'amène la relation fondamentale de la dynamique. Alors, قبل ما نابليكيو la relation fondamentale de la dynamique, donc كما قلنا سابقا, donc il faut bien citer les forces. Alors la tige, donc la tige P, donc soumis à, donc les forces qui le poids ديالو وكاين R delta وكاين la force ديال le ressort T. D'accord. Alors je te dis la relation fondamentale de la dynamique. La
relation fondamentale de la maîtrise. Je vous dis, le moment dLP plus le moment de R delta plus le moment de T égale à G delta θ de point. Alors حتى هنا في هذه الإطابة هذه ما نزربوش. راك نلاحظوا أول حاجة عطينا لي فورس، معناها خصنا نركزوا مزيان واش فعلا هادو هما لي فورس اللي كاينين ولا لا. دونك عندنا دابا لا تيج، دونك كاين لو بوا ديالو موجود فواحد لاكس دلتا وموجود واحد لا فورس هنايا تي. داكوغ. الوغ غادي نجي دونك هنايا دونك on va calculer ou bien on va exprimer le moment de chaque force. Alors toujours تيكون هذا هو لو سونس بوزيتيف وهذا، وهنا هذا هو لو بوا. Le poids toujours vertical, hein, passe par G. Toujours le poids passe par G et vertical. D'accord. Alors, la distance, donc la distance d'L O par rapport à delta, par rapport à l'axe, ça. Alors, premièrement, le moment de P est négatif. Hein. C'est moins P fois la distance de quoi? La distance de delta par rapport à la ligne d'action. هذا واخد التأثير وهذا هو المحور، معناها عنده الإسقاط. داكور. وهذه المسافة هذه كتشوفها هي نفس هذه المسافة. هذه بغيت دونك هي نفسها. معناها كنحاول هذه المسافة اللي مجهولة كنجيبوها للجهة اللي كاينة فيها تيتا. دونك هذه المسافة هذه سي كوا؟ سي لوبوزي دو تيتا. داكور. Et ça c'est quoi? C'est l'hypoténuse, c'est 1 sur 2. D'accord. Maintenant on a cette مسافة هذه تقلبوا عليها c'est quoi? C'est L sur 2 fois sinus θ. Alors بالنسبة le moment de T alors égal à هنايا إلا مشينا في هذه لا بوزيسيون خدينا في هذه الوضعية هذه. Donc le ressort est allongé. Maintenant, le terre est couvert vers le ressort. Alors, vers le ressort, ce qui fait là, le moment de radical négatif aussi. C'est moins T fois. D'accord. Alors, donc la ligne d'action, donc on voit la ligne d'action, on va donner le delta. Maintenant, on a la projection par de la distance. La distance, elle est. C'est l'opposé. Donc c'est l'opposé par rapport à c'est l'adjacent de θ. L'adjacent de θ c'est quoi? C'est L cos. C'est L cos θ. D'accord. Alors il reste que le moment de R. Alors le moment de R delta c'est 0. C'est toujours 0. Hein? D'accord. Donc on remplace aussi هنا تولي عندنا هنايا moins M G L sur 2 sinus θ moins T fois L fois cosinus θ égale à G θ de point. D'accord. Alors هنا عندنا واحد القضية. donc T c'est quoi T? T égale à K fois X dans ce cas. Donc T égale à K fois X. Normalement T donc égale à, normalement on fait comme ça, delta N. Donc ça c'est dans cette situation delta N c'est X. Donc c'est K fois X. D'accord, ça c'est L final. Ça c'est L initial maintenant. Donc delta ici X. D'accord. Donc si vous voulez maintenant, c'est quoi X? D'accord. X il y a, donc c'est pour qu'il a brillé K L sinus θ. D'accord. Donc on va remplacer aussi هنايا تولي عندنا هي moins M G L sur 2 sinus θ moins K L carré
sinus θ cos θ égale à G delta θ de point. D'accord. دابا اش غادي نديرو دونك غادي نحولو هاد دونك هنايا نقدرو نديرو لابروكسيماسيون دابا نقدرو نسامبليفيو من بعد غنديرو لابروكسيماسيون اللي بغيتو داكوغ دونك لأن حنا خصنا نبقاو هاديك لا فورم ديال هاديك ليكواسيون اللي حاطينهم تما دونك هنا ما كاين والو زوغون مومبر هنايا و تيتا ما كاين والو لاحظتو هنايا سي تيتا ما عندناش شي كوفيسيون هنا و سو مومبر ايكال زيرو معناتها تولي عندنا هي تيتا دو بوان دونك هادي اون فا ديفيزي كلشي باغ جي دلتا غنحولو لجهه اخرى يولي عندنا بوزيتيف دونك غيولي عندنا بلوس 1 سور جي دلتا ياك يولي عندنا ام جي ال سور 2 sinus θ d'accord plus k ال كاري لاحظوا sinus θ cos θ نقدروا نديرو بحال هكا الا بغيتو هي sinus de θ divisé par 2 d'accord égal à 0. alors هنا في الحقيقه مازال ليكسبرسيون حنا بعاد بزاف على هاد ليكسبرسيون هنا ولكن راه ما عندناش سي باش عندنا هنا جي دلتا في ليكسبرسيون معنا خصنا نعوضو جي دلتا خصو يتعوض بليكسبرسيون ديالو ان دومي ام ال كاري ولكن رغم ذلك هنا عندنا واحد المشكل سين تيتا و سين دو تيتا معناها خصنا نعرفو على ان سينيس تيتا سي بريسك ايكال تيتا و سينيس دو تيتا هو بريسك ايكال دو تيتا d'accord donc اش يولي عندنا تيتا دو بوان plus 1 sur 1 tiers ml carré d'accord m gl sur 2 θ plus donc هنا عندنا 2 مع 2 وغتبقى عندنا k l carré θ donc égal à 0. Donc on peut factoriser avec θ, d'accord, ou bien on peut factoriser كذلك ب لأن هما باغي عندنا فقط جي سور ال إذا غنعملو دونك سي هنا θ دو بوان وهنا عندنا ام ال كار دونك نفاكتوريزي افيك ام ال كاري هنا دونك ام ال كاري 3 سور ام ال كاري هنايا غتولي عندنا جي ديفيزي بار ال باسكو هنا عندنا on a factorisé avec ml carré هنا عندنا غير a carré maintenant on va diviser avec on va diviser par l plus k donc l carré خرجناها divisé par m d'accord donc θ égale à 0 ولكن حنا ما عندناش هنا عندنا جي سور ال معناها غنفاكتوريزي ب 2 غنخرجو 2 هنا يولي عندنا θ دو بوان plus 3 sur 2 donc simplifie بهادشي هذا d'accord G sur L plus 2K divisé par 1 θ égale à 0 d'accord donc on a maintenant on a réussi à établir l'équation différentielle alors ce que je vous demande de refaire cette application donc pour de maîtriser les relations mathématiques et aussi de prendre la vitesse de rédaction. Alors نتمنى لكم التوفيق في الامتحانات الوطنية et je vous remercie aussi. Essayez-vous de partager ça. Merci, chers îles.